Kaux wuonv Ziouv yiem mbungh mbienv nyei ziangh hoc. Maaih ziex yiemc Ging-Sou mbuo doqc nyei ih hnoi, ziex yiemc Ging-Sou gorngv taux yietc norm hoc-dauh gorngv taux gorngv kaux wuonv Ziouv. Maaih Ging-Sou nor juangc jienv koi mingh Cong-Mengh Sou 3 zaang 5 yiemc, Cong-Mengh Sou 29 zaang 25 yiemc, I^saa^yaa Sou 40 zaang 31 yiemc, Singx Nzung Sou 118 zaang 8 yiemc taux 9 yiemc, Fi^lipv^poi Sou 4 zaang 4 yiemc, Yo^su^waa Sou 22 zaang 5 yiemc, 1 Saa^mu^en Sou 30 zaang 6 yiemc, 2 Saa^mu^en Sou 22 zaang 2 yiemc taux 3 yiemc. Mbuo doqc camv yiemc Ging-Sou mv baac yietc zungv gorngv taux yietc norm hoc-dauh kaux wuonv Ziouv yiem mbungh mbienv nyei ziangh hoc. Cong-Mengh Sou 3 zaang 5 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, Oix zuqc longc nzengc hnyouv kaux Ziouv, maiv dungx kaux ganh mengh baeqc. Cong-Mengh Sou 29 zaang 25 yiemc gorngv orqc, Mienh gamh nziex mienh se benx koux hopv, mv baac haaix dauh kaux Ziouv duqv yiem longx. I^saa^yaa Sou 40 zaang 31 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, Mv baac kaux Ziouv nyei mienh zungv duqv siang-qaqv. Ninh mbuo ziouc hnangv domh jaangv yangh jienv ndaatv ndaix faaux. Ninh mbuo ziouc tiux yaac maiv kouv, ninh mbuo yangh yaac maiv mau. Singx Nzung Sou 118 zaang 8 yiemc taux 9 yiemc, Ndaauh kaux Ziouv se gauh longx kaux baamh mienh. Ndaauh kaux Ziouv se gauh longx kaux zoux hlo nyei mienh. Fi^lipv^poi Sou 4 zaang 4 yiemc gorngv, Meih mbuo oix zuqc kaux Ziouv Yesu zanc-zanc maaih orn-lorqc. Yie aengx gorngv nzunc, oix zuqc orn-lorqc maah! Yo^su^waa Sou 22 zaang 5 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, Meih mbuo oix zuqc faix fim, ei jienv Ziouv nyei bou, Mose, jiu bun meih mbuo nyei leiz-latc caux leiz. Se oix zuqc hnamv Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, ei nzengc ninh nyei za'eix, gan ninh nyei leiz-latc, kaux wuonv ninh, yaac oix zuqc longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix fu-sux ninh. 1 Saa^mu^en Sou 30 zaang 6 yiemc, Ndaawitv kuonx hnyouv camv haic, weic zuqc baeqc fingx gorngv oix longc la'bieiv zong daic ninh aqv. Yietc zungv baeqc fingx weic ganh nyei dorn sieqv nzauh kouv haic. Mv baac Ndaawitv kaux Ziouv, ninh nyei Tin-Hungh, duqv qaqv faaux daaih. 2 Saa^mu^en Sou 22 zaang 2 yiemc taux 3 yiemc ninh gorngv, Ziouv zoux yie nyei la'bieiv, yie kaux wuonv nyei dorngx caux njoux yie wuov dauh. Yie nyei Tin-Hungh se yie nyei la'bieiv, dongh yie ndaauh kaux wuov dauh. Ninh zoux yie nyei torngv-baaih, zoux qaqv tengx yie hingh jiex. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux ndaangc tov Tin-Hungh bun mbuo haih kaux wuonv ninh, kaux wuonv Ziouv yiem mbungh mbienv nyei ziangh hoc. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux orqc. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Zaangc Diex. Lungh ndiev gengh mbungh mbienv, maaih ziex nyungc yienc jienv mingh, yietc hnoi maaih nyungc cuotv daaih. Maaih ziex nyungc nyei, yie mbuo kaux mv wuonv yietc nyungc yiem naaiv lungh ndiev. Mv baac yie mbuo hiuv duqv Tin-Hungh ninh yietc liuz maiv goiv yienc, a'hnoi ih hnoi yietc liuz maiv goiv yienc. Weic naaiv yie mbuo haih kaux duqv wuonv Ziouv yiem mbungh mbienv nyei ziangh hoc. Yie mbuo yiem nyei lungh ndiev, yiem nyei ih gitv lungh ndiev gengh maaih ziex nyungc mv wuonv. Mv baac laengz zingh Yesu Giduc, ninh gengh wuonv nyei gorn-ndoqv, yie mbuo ndaauh kaux ninh, ninh zoux yie mbuo la'bieiv. Zaangc Diex, yie mbuo gengh laengz zingh Ziouv nyei en-zingh. Zaangc Diex yaac fih hnangv nyei tov Ziouv Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yie mbuo, dorh yie gorngv nyei nzuih mv pienx yaac mv pien Ziouv nyei waac, bun haiz nyei mienh, Zaangc Diex, mv daan gorngv ninh mbuo m'normh duqv haiz, mv baac bun Singx Lingh dorh ninh mbuo haiz nyei njiec bieqc ninh mbuo hnyouv daaih, bun ninh mbuo zaangh jienv ninh mbuo hnyouv, bun ninh mbuo zanx jienv ninh mbuo hnyouv, bun ninh mbuo zanc-zanc dorh Ziouv nyei waac daaih corngh yiem ninh mbuo maengc, daaih ziux yie fei fangv Ziouv nyei waac, Zaangc Diex. Yaac laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex. Yie mbuo gengh haih kaux duqv wuonv Ziouv, Zaangc Diex. Hiuv duqv gorngv ih zanc norm ziangh hoc ih gitv lungh ndiev naaiv gengh maaih ziex nyungc cuotv daaih yiem ziex norm dorngx. Mv baac yie mbuo sienx Ziouv mienh, yie mbuo gengh maaih lamh hnamv, maaih lamh kaux. Yie mbuo kaux Ziouv Yesu Giduc, Zaangc Diex. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mbuo mv zuqc cai orqc. Mbuo mv zuqc cai gorngv orqc, mbuo yiem nyei lungh ndiev naaic, mbuo yiem nyei ziangh hoc naaic benx mbungh mbienv fai gorngv mv wuonv nyei ziangh hoc. Mbungh mbienv mv wuonv weic haaix nyungc? Mbuo naaic gaax maaih haaix nyungc zorng-zengx bun cing gorngv mbuo yiem nyei lungh ndiev, mbuo yiem nyei ziangh hoc naaic mbungh mbienv mv wuonv? Yie haih saauv ziex nyungc nyei orqc, zorng-zengx. Mbungh mbienv mv wuonv orqc, mbuo yiem nyei lungh ndiev naaic weic zuqc liemh zeih haih maaih domh wuon-baengc cuotv gormx lungh ndiev, bun cing mbuo buatc taux lungh ndiev naaic gengh mv wuonv mbungh mbienv nyei ziangh hoc. Maaih domh hieh baengc orqc, zuqc taux baamh mienh. Maaih ziex nyungc baengc naaiv duqv zorc mv longx nyei baengc. Norm baav dorngx orqc, liemh zeih maaih 12 faanv hnangv yiem Africa deic-bung nor orqc, 12 hlo gorn, ninh mbuo gorngv naaiv zinh ndaangc mv buatc jiex 12 ndongc naaiv hlo jiex nyei. Yiem norm baav dorngx orqc, duih borqc hlo gorn. Norm baav dorngx hnangv yiem Meiv Guoqv deic-bung orqc, duih borqc daaih lomh buo juonh hlo. Mv daan hnangv, norm baav dorngx orqc zuqc wuom yiemx. Norm baav dorngx orqc zuqc sorng hoic. duih sorng jiex daaih hoic. Norm baav dorngx oc, zuqc domh nziaaux zunc hoic. Hnangv Meiv Guoqv deic-bung mbuo buatc taux nziaaux zunc hlo gorx biauv naaic ninh guinh cuotv domh jauv nzengc. Norm baav dorngx mbuo buatc oc, maaih deic-bung haanz mv duih mbiungc, mienh ngorc wuom. Norm baav dorngx mbuo buatc maaih saeng-kuv butv wuon. Norm baav dorngx mbuo buatc maaih ngorc hnaangx. Norm baav dorngx mbuo buatc zuqc mienh oix zuqc biaux deic-bung weic zuqc deic-bung faanv lunc, deic-bung waaic. Norm baav dorngx mbuo buatc deic-bung mborqv jaax, maaih ziex nyungc nyei. Yie gengh saauv maiv nzengc yiem naaiv lungh ndiev mbungh mbienv mv wuonv nyei liemh zeih cuotv daaih nyei nyungc zeiv. Weic bun cing mbuo hiuv duqv gorngv mbuo yiem, mbuo mv zuqc cai gorngv mbuo yiem nyei lungh ndiev naaic benx mbungh mbienv nyei lungh ndiev. Mv baac kungx Tin-Hungh caux ninh nyei waac, dongh mbuo haih kaux duqv wuonv. Yiem Cong-Mengh Sou 3 zaang 5 yiemc mbuo doqc jiex daaih ninh gorngv, oix zuqc longc nzengc hnyouv kaux Ziouv, maiv dungx kaux ganh mengh baeqc. Mbuo hnangv haaix nor haih longc nzengc mbuo nyei hnyouv kaux Ziouv? Longc nzengc hnyouv kaux dingc Ziouv, kaux nzengc Ziouv, kaux Ziouv nduqc dauh hnangv orqc. Mbuo gengh maiv haih kaux mbuo ganh mengh baeqc nyei jauv. Weic zuqc haaix nyungc orqc? Weic zuqc maaih ziex nyungc cuotv daaih, yietc hnoi maaih ziex nyungc cuotv daaih, mbuo gengh maiv haih mengh baeqc taux dongh mbuo buatc cuotv nyei sic. Maaih Yesu zoux Ziouv nyei mienh, mbuo kaux Tin-Hungh. Maiv maaih Yesu zoux Ziouv nyei mienh, mv sienx Yesu nyei mienh, ninh mbuo kaux ziex nyungc. Yiem dongh ninh mbuo buangh zuqc nyei, dongh mbungh mbienv nyei lungh ndiev, maaih ziex nyungc dongh mv wuonv nyei lungh ndiev cuotv daaih ziangh hoc, ninh mbuo kaux ziex nyungc. Maaih deix hnangv Ging-Sou gorngv nor, maaih deix ninh mbuo kaux ninh mbuo ganh mengh baeqc nyei jauv. Maaih deix ninh mbuo kaux ninh mbuo hmuangv doic. Maaih deix ninh mbuo kaux mienh. Maaih deix ninh mbuo kaux hungh jaa. Maaih deix ninh mbuo kaux zinh nyaanh. Maaih deix ninh mbuo kaux ga'naaiv. Ninh mbuo kaux ndeic, kaux ninh mbuo maaih nyei, kaux ninh mbuo fu'jueiv. Maaih deix kaux gong, maaih deix kaux ninh mbuo nyei qaqv, maaih deix kaux ninh mbuo buonv zeic. Yiem zinh ndaangc wuov gitv lungh ndiev orqc, fih hnangv nyei Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv orqc, maaih deix kaux ninh mbuo nyei mborqv jaax cie, maaih deix kaux ninh mbuo nyei maaz. Mv baac yie mbuo kaux Ziouv, yie mbuo nyei Tin-Hungh. Singx Nzung Sou 20 zaang 7 yiemc. Yiem wuov gitv lungh ndiev fiev Singx Nzung Sou mienh buatc fih hnangv nyei. Maaih mienh kaux ziex nyungc dongh ninh mbuo haih mangc duqv buatc nyei. Mv baac sienx Ziouv nyei mienh, ninh mbuo ginv gorngv, yie mbuo kaux Ziouv, yie mbuo kaux Ziouv, yie mbuo nyei Tin-Hungh. Naaiv benx ginv orqc, ginv kaux jauv. Mbuo sienx Yesu nyei mienh oix zuqc kaux wuonv Ziouv yiem mbungh mbienv nyei ziangh hoc. Maiv gunv mienh ginv kaux haaix nyungc, ga'nyiec nyei mienh, dongh ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh, ninh mbuo ginv kaux haaix nyungc baac, dongh ndaam mengh sienx Yesu nyei mienh, mv sienx wuonv Tin-Hungh nyei mienh, mv gunv ninh mbuo kaux haaix nyungc baac, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo zuqc kaux wuonv Ziouv yiem mbungh mbienv nyei lungh ndiev, yiem mv wuonv nyei ziangh hoc. Hnangv Singx Nzung Sou 118 zaang 8 yiemc taux 9 yiemc gorngv, ndaauh kaux Ziouv se gauh longx kaux baamh mienh. Ndaauh kaux Ziouv se gauh longx kaux hlo nyei mienh. Maaih deix mbuo buatc lorqc, lungh ndiev mbungh mbienv, lungh ndiev maaih ziex nyungc yienc jienv mingh. Maaih deix kaux hungh jaa jien fouv, maaih deix kaux ndie-sai, maaih deix kaux ziex nyungc, maaih deix kaux mienh, maaih deix kaux baamh mienh. Mv baac Ging-Sou ninh gorngv mbuo kaux Ziouv gauh longx jiex deix zungv. Weic mbuo yiem lungh ndiev, yiem nyei lungh ndiev gengh mv wuonv, mbungh mbienv, mv dingc orqc. Yietc hnoi yienc jienv mingh, yietc hnoi maaih ziex nyungc cuotv daaih, dongh mbuo hnamv maiv zaaic, mbuo mv buatc jiex nyei sic cuotv daaih. Mbuo buangh zuqc nyei sic, nyungc baav mbuo gengh aqc duqv mbuo bieqc hnyouv. Buangh jienv sic nyei ziangh hoc, nzunc baav mbuo gengh hnamv maiv zaaic dongh mbuo buangh zuqc nyei. Mv baac dongh naaic norm ziangh hoc, mbuo gauh oix zuqc kaux wuonv Ziouv. Dongh norm ziangh hoc mbuo zuqc bungx hnyouv ninh nyei waac Ging-Sou, hnangv Saa^mu^en Sou, 2 Saa^mu^en Sou 22 zaang 2 mingh taux 3 gorngv nor, Ziouv zoux yie mbuo nyei la'bieiv, yie kaux wuonv nyei dorngx caux njoux yie wuov dauh. Yiem mbuo buangh jienv sic coc dongh mv wuonv nyei coc naaic, mbuo gauh fai oix zuqc kaux Ziouv. Ziouv se zoux mbuo nyei la'bieiv fai gorngv wuonv nyei dorngx yiem mbungh mbienv maiv wuonv nyei lungh ndiev, bun mbuo haih souv duqv wuonv, bun mbuo haih kaux duqv wuonv, bun mbuo haih diev duqv dongh mbuo buangh zuqc nyei, bun mbuo haih hingh jiex dongh mbuo buangh zuqc nyei, weic zuqc mbuo kaux Ziouv. Yiem naaiv mbungh mbienv nyei lungh ndiev mbuo haih ginv kaux wuonv wuov dauh Tin-Hungh. Cuotv liuz Tin-Hungh maiv maaih haaix nyungc haih kaux duqv wuonv. Gengh jienv gorngv mbuo mangc taux da'yietv nyungc mbuo hoqc taux orqc, mbuo haih ginv kaux wuonv Ziouv yiem lungh ndiev mbungh mbienv maiv wuonv nyei ziangh hoc. Mouz laanh mienh oix zuqc ginv. Mouz laanh mienh oix zuqc ginv orqc, yie oix kaux haaix dauh fai yie oix kaux haaix nyungc. Sienx Tin-Hungh nyei mienh se gorngv mbuo maiv kaux Tin-Hungh, mbuo oix kaux haaix dauh? Mbuo oix kaux haaix nyungc? Haaix nyungc bun mbuo haih kaux duqv wuonv? Yiem mbuo nyei maengc naaiv, mbuo yiem nyei mv wuonv nyei lungh ndiev, yiem mbungh mbienv nyei ziangh hoc, mbuo oix zuqc kaux nyungc nyei. Meih nyei maengc meih ganh zuqc ginv meih kaux haaix nyungc. Sienx Tin-Hungh nyei mienh se kaux Tin-Hungh nyei mienh. Mbuo haih kaux Tin-Hungh Singx Diex, Cong-Mengh Sou da'3 zaang da'5 yiemc gorngv, oix zuqc longc nzengc hnyouv kaux Ziouv, maiv dungx kaux ganh mengh baeqc jauv. Mbuo haih kaux Singx Dorn Yesu. Yo^han Sou 14 zaang da'1 yiemc Yesu gorngv, maiv dungx hnyouv huaang hnyouv nzauh, oix zuqc sienx kaux Tin-Hungh yaac sienx kaux yie. Mbuo haih kaux Singx Lingh oc. Yo^han Sou 14 zaang 16 yiemc, Singx Lingh yietc liuz caux mbuo yiem. Nduqc nyungc wuonv nyei yiem lungh ndiev se Tin-Hungh caux ninh nyei waac Ging-Sou. Nduqc nyungc dongh mbuo haih kaux duqv wuonv se Tin-Hungh. Cuotv liuz naaic nyungc-nyungc yienc jienv mingh, maiv maaih yietc nyungc wuonv. Mbuo haih kaux wuonv yietc liuz ziangh jienv, yietc liuz maiv goiv yienc wuov dauh Tin-Hungh. Yo^su^waa ninh gorngv oc, mengh nyei mbuox I^saa^laa^en Mienh, Yo^su^waa gorngv, meih mbuo oix zuqc faix fim ei jienv Ziouv, Mose, Tin-Hungh nyei bou Mose gorngv mbuox mbuo nyei leiz-latc zoux, oix zuqc hnamv Ziouv meih mbuo nyei Tin-Hungh, ei nzengc ninh nyei za'eix, gan longx ninh nyei leiz-latc, kaux wuonv ninh. Yo^su^waa Sou 22 zaang da'5 yiemc, heuc mbuo kaux wuonv Tin-Hungh yaac oix zuqc longc nzengc mbuo nyei hnyouv fu-sux ninh. Hnamv Tin-Hungh nyei mienh, ei Tin-Hungh nyei mienh, ei Tin-Hungh nyei mienh, gan Tin-Hungh mienh, gan Tin-Hungh mienh, kaux wuonv Tin-Hungh nyei mienh. Mbuo oix zuqc kaux wuonv Tin-Hungh yiem mbungh mbienv nyei ziangh hoc, yiem mbungh mbienv nyei lungh ndiev. Singx Nzung Sou 62 zaang da'6 yiemc gorngv, kungx ninh ganh zoux yie nyei la'bieiv yaac zoux yie nyei njoux en. Ninh se wuonv nyei dorngx, yie maiv zuqc ndanc dongz. Lungh ndiev mbungh mbungh mbienv mbienv nyei. Kungx Tin-Hungh, kungx kaux Tin-Hungh maiv zuqc ndanc dongz. Kungx Tin-Hungh haih kaux duqv wuonv. Mbuo kaux duqv wuonv weic haaix nyungc orqc? Weic zuqc Tin-Hungh ninh maiv goiv yienc. Maa^laa^ki Sou da'3 zaang da'6 yiemc, O Yaakopv nyei zeiv-fun aah! Yie Ziouv maiv goiv yienc. Weic naaiv meih mbuo cingx maiv zuqc mietc nzengc. Hipv^lu Sou gorngv Yesu Giduc maiv goiv yienc, a'hnoi ih hnoi yietc liuz. Mbuo haih kaux duqv wuonv Tin-Hungh orqc, weic zuqc Tin-Hungh naaic maiv goiv yienc, nyungc-nyungc yienc jienv mingh. Mbuo haih kaux wuonv Tin-Hungh orqc, weic zuqc Tin-Hungh se zien yaac ziepc zuoqv nyei wuov dauh Tin-Hungh. Lugaa Sou 11 zaang 19 yiemc, Yesu ziepc zuoqv nyei zien nyei wuov dauh Tin-Hungh. Mbuo haih kaux wuonv orqc Tin-Hungh weic zuqc nyungc-nyungc cuotv daaih ei jienv Ziouv za'eix. Matv^tai Sou da'6 zaang da'10 yiemc. Mbuo haih kaux wuonv Tin-Hungh weic zuqc Ziouv, mbuo haih bungx hnyouv duqv Tin-Hungh. Naaiv mbuo buatc Singx Nzung Sou 62 zaang da'8 yiemc gorngv, O meih mbuo zuangx baeqc fingx aah! Oix zuqc zanc-zanc kaux Tin-Hungh, zorqv ganh nyei hnyouv yietc zungv mbuox ninh. Ninh zoux meih mbuo ndaauh kaux nyei dorngx. Weic Tin-Hungh yietc liuz yiem orqc, ninh mv leih nqoi mbuo, mbuo haih kaux ninh, mbuo haih kaux wuonv Ziouv weic zuqc mbuo haih bungx hnyouv ninh. Naaiv gengh jienv nyei orqc. Da'nyeic nyungc mbuo mangc taux mbuo hnangv haaix nor haih kaux wuonv Ziouv yiem mbungh mbienv nyei ziangh hoc. Cong-Mengh Sou ninh gorngv oix zuqc longc nzengc hnyouv kaux Ziouv. Kaux se bungx hnyouv, kaux se bangc, kaux se zoux sic bun cing gorngv maaih lamh hnamv dorngx, bungx fim nyei Tin-Hungh orqc, bungx duqv fim duqv fai sienx duqv Tin-Hungh. Weic mbuo sienx Tin-Hungh orqc, mbuo kaux ninh nyei mienh. Sienx Tin-Hungh se kaux Tin-Hungh nyei mienh. Sienx Tin-Hungh se kaux Tin-Hungh zoux nyei gong, bangc kaux Tin-Hungh zoux nyei gong, kaux Tin-Hungh gorngv nyei waac. Jienv nyei se gorngv mbuo kaux Ziouv mienh, mbuo mv horpc zuqc kaux ganh. Kaux Ziouv nyei za'eix naaic mv zeiz kaux ganh orqc. Mbuo buatc taux naaic hnangv nor, mbuo mv haih kaux ganh, liemh kaux Ziouv dongh dangh mv haih nor. Mbuo zuqc kaux Ziouv, mv zeiz kaux ganh. Mbuo haih kaux Ziouv weic zuqc ninh kaux duqv wuonv wuov dauh Tin-Hungh. Ninh se ziepc zuoqv nyei, ninh laengz nyei waac ninh ei jienv zoux. Hnangv Singx Nzung orqc, Singx Nzung buonv sou naaiv fiev taux 39 nzunc. 39 nzunc gorngv taux gorngv Ziouv naaic bungx hnyouv duqv, mbuo haih bungx hnyouv Tin-Hungh. Bungx hnyouv duqv Ziouv, mbuo haih bungx hnyouv Tin-Hungh. Mbuo oix zuqc jaa kaux wuonv Ziouv camv faaux yiem mbuo nyei maengc naaic. Jaa bungx hnyouv Ziouv camv faaux yiem mbuo nyei maengc. Mbuo maiv haih dingh, mbuo maiv haih sienx fim, haaix janx nyei waac gorngv sienx fim dingh dingc wuov nyungc. Mbuo nyei sienx fim zuqc camv faaux, zuqc tipv faaux, zuqc jaa faaux. Mbuo zuqc kaux Tin-Hungh camv faaux, jaa faaux, tipv faaux. Weic naaiv sai-gorx mbuo ninh se daaih gorngv orqc, sai-gorx mbuo se daaih tov Yesu tipv ninh mbuo nyei sienx fim. Maaih ziangh hoc mbuo mau, maaih ziangh hoc mbuo piatv, maaih ziangh hoc mbuo tuix bouc. Mv baac sienx Tin-Hungh nyei mienh oix zuqc kaux Ziouv, oix zuqc ziangh caux zoux sic biux mengh ninh mbuo kaux Ziouv. Dongh yiem lungh ndiev mbungh mbienv nyei ziangh hoc, dongh mbuo buangh zuqc sic nyei ziangh hoc, buangh zuqc kouv naanc, buangh zuqc naanc zingh ziangh hoc, mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo zuqc kaux wuonv Ziouv. Baamh mienh orqc, mbuo maiv hiuv duqv njang hnoi nyei sic. Hnangv Yaakopv Sou gorngv taux nor, mbuo maaih mienh camv mienh mbuo mbenc taux njang hnoi nyei, mv baac meih mbuo liemh maiv hiuv duqv njang hnoi nyei, meih mbuo nyei maengc oix hnangv haaix nor. Meih mbuo se hnangv diqv dien mouc nor, cuotv dangh hnangv aengx mitc mi'aqv. Yaakopv Sou da'4 zaang 14 yiemc. Mbuo maiv hiuv duqv njang hnoi nyei sic. Mv baac mbuo hiuv duqv haaix dauh hiuv duqv njang hnoi nyei sic, haaix dauh gunv njang hnoi nyei sic, haaix dauh goux njang hnoi nyei sic, mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc. Mbuo cingx daaih haih kaux wuonv Yesu Giduc, weic zuqc Yesu hiuv nyungc-nyungc. Mbuo kaux Ziouv weic mbuo kaux Tin-Hungh nyei waac. Hnangv haaix nor kaux Tin-Hungh orqc? Mbuo kaux Ziouv nyei mienh naaic, mbuo kaux Ziouv nyei waac. Ging-Sou yiem Singx Nzung Sou 18 zaang da'nyeic gorngv, Ziouv zoux yie nyei la'bieiv, yie kaux wuonv nyei dorngx yaac njoux yie wuov dauh. Yie nyei Tin-Hungh se yiem yie nyei la'bieiv, dongh yie ndaauh kaux wuov dauh. Ninh zoux yie nyei torngv-baaih, zoux yie nyei qaqv, zoux wuonv nyei dorngx beu yie. Naaiv mbuo saauv mv hingh orqc, corc mbuo caeqv muonc daaih mbuo mangc taux, mbuo kaux Ziouv nyei waac Ging-Sou, weic zuqc Ziouv nyei waac bun mbuo hiuv taux Ziouv nyei juoqc setv, Ziouv nyei fiem-fingx, Ziouv nyei mouz deic. Mbuo haih kaux duqv Tin-Hungh zoux wuonv nyei gorn-ndoqv. Weic zuqc haaix nyungc orqc? Weic zuqc Tin-Hungh wuonv orqc, mbuo buatc taux. Mv daan hnangv, mbuo haih kaux Ziouv weic mbuo yangh ei Ziouv nyei jauv. Kaux Ziouv nyei mienh naaic, mv daan gorngv mbuo bungx hnyouv Ziouv nyei waac hnangv. Kaux Ziouv nyei mienh bangc kaux Ziouv nyei waac hnangv. Kaux Ziouv nyei mienh mbuo yaac oix zuqc yangh ei jienv Ziouv nyei jauv. O Ziouv aac, tov meih njaaux yie hiuv duqv meih nyei jauv weic bun yie ei meih nyei zien leiz yangh. Tov bun yie zunv dingc hnyouv weic taaih meih nyei mbuox. Singx Nzung Sou 86 zaang 18 yiemc. Mbuo kaux Ziouv weic mbuo zorqv nyungc-nyungc yiem mbuo nyei hnyouv daaih mbuox ninh. Singx Nzung Sou 62 zaang da'betv yiemc gorngv, O meih mbuo zuangx baeqc fingx aac, oix zuqc zanc-zanc kaux Tin-Hungh, zorqv ganh nyei hnyouv yietc zungv mbuox ninh. Ninh ziouc zoux meih mbuo ndaauh kaux nyei dorngx. Mbuo buangh zuqc sic yiem mbungh mbienv nyei lungh ndiev, yiem mv wuonv nyei lungh ndiev. Mbuo nyei maengc orqc, mbuo zorqv mbuo buangh nyei mbuox Tin-Hungh nyei fai? Zorqv yiem mbuo nyei hnyouv mbuox Tin-Hungh nyei fai? Mbuo kaux Ziouv weic Yesu zoux gong, mbuo bungx laangc nyei mingh lorz ninh. Weic Yesu zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax, mbuo haih bungx laangc nyei mingh lorz ninh. Weic mbuo bungx laangc nyei mingh taux Tin-Hungh ceix en nyei weic. Yiem naaic mbuo qiemx zuqc nyei ziangh hoc ziouc duqv Tin-Hungh korv-lienh yaac ceix en bun mbuo. Hipv^lu Sou da'hmz zaang da'luoqc yiemc. Mbuo kaux Ziouv nyei mienh aqv, mbuo bungx laangc nyei mingh lorz Ziouv nyei mienh. Mbuo buangh zuqc nyei sic, yiem orqv yiem waaic nyei lungh ndiev, yiem mbungh mbienv nyei lungh ndiev, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo dau mbuo buangh zuqc nyei sic caux maiv sienx Tin-Hungh mienh dau dongh mbuo buangh zuqc nyei sic maiv haih fih hnangv. Weic sienx Yesu nyei mienh mbuo kaux Ziouv, kaux Ziouv nyei mienh mbuo maaih lamh hnamv yiem Ziouv. Hnangv nor naaic mbuo dau mbuo zoux nyei sic yiem mbuo buangh zuqc nyei, maiv gunv mbuo buangh fih hnangv nyei, mv baac mbuo dau nyei maiv haih fih hnangv. Mbuo zoux nyei maiv haih fih hnangv yiem mbuo buangh zuqc nyei sic naaic, weic zuqc mbuo kaux Ziouv nyei mienh. Hnangv nor naaic orqc, mbuo hnangv naaiv ginv kaux Ziouv yiem mbungh mbienv nyei ziangh hoc. Kaux Ziouv yiem mbungh mbienv nyei ziangh hoc se benx ginv. Ging-Sou gorngv jienv mengh nyei orqc. Mbuo yiem naaiv mbungh mbienv nyei ziangh hoc, yiem mv wuonv nyei lungh ndiev, yiem maaih sic cuotv daaih nyei ziangh hoc. Hnangv nor naaic mbuo buangh zuqc sic fih hnangv nyei. Hnangv yie gorngv nor, sienx Tin-Hungh mienh, mv sienx Tin-Hungh mienh, mbuo juangc norm deic-bung, juangc norm laangz, mbuo buangh zuqc sic fih hnangv nyei. Mv baac mbuo buangh zuqc sic nyei ziangh hoc naaic, mbuo ginv dau maiv fih hnangv weic mbuo sienx kaux Tin-Hungh nyei. Mbuo mouz laanh mienh haih buangh zuqc sic, buangh jienv sic, buangh baac sic, fai gorngv lauh aengx buangh sic. Naaiv naaic se yiem naaiv mv wuonv nyei lungh ndiev nyei maengc se hnangv nor aqv. Buangh jienv sic, buangh baac sic, lauh buangh sic, mbuo nyei maengc hnangv nor. Yietc nyungc mbuo haih zoux se yiem sic nyei ziangh hoc naaic, mbuo haih ginv kaux Ziouv. Ginv kaux haaix dauh naaic mbuo haih ginv orqc. Buangh zuqc sic wuonh baengc taux mbuo nyei deic-bung, sienx Tin-Hungh mienh, mv sienx Tin-Hungh mienh, lungh ndiev zuqc nzengc. Mv baac mbuo sienx Yesu mienh, mbuo haih ginv dongh mbuo buangh zuqc nyei sic nyei ziangh hoc, mbuo haih bungx hnyouv haaix dauh, mbuo haih kaux haaix dauh, mbuo haih bangc haaix dauh. Sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo oix zuqc yaac zuqc ginv kaux Ziouv. Naaiv gengh mengh nyei Ging-Sou gorngv taux orqc, mbuo ginv kaux Ziouv weic jiex daaih ninh zoux nyei sic, caux ih zanc ninh zoux nyei sic, caux nqa'haav ninh oix zoux nyei sic. Ninh maaih hatc maaz, maaih qaqv tengx mbuo, oix bun mbuo duqv longx. Maiv gunv gorngv mbuo mv bieqc hnyouv, mbuo nyei m'zing mangc maiv buatc, mbuo mv bieqc hnyouv, mv baac nyungc-nyungc sic cuotv daaih naaic, Ging-Sou ninh gorngv nyungc-nyungc sic cuotv daaih naaic dongh hnamv Tin-Hungh wuov deix, Tin-Hungh oix bun duqv longx. Maiv gunv mbuo buatc nyei sic, waaic sic cuotv daaih orqc. Lomaa Sou da'betv zaang 28 yiemc ninh gorngv, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh bun hnamv ninh, dongh ei ninh nyei za'eix heuc daaih wuov deix, yiem maanc sic duqv longx. Hnamv Tin-Hungh nyei mienh, hiuv duqv Tin-Hungh nyei hnamv nyei mienh, Buatc Tin-Hungh nyei hnamv nyei mienh naaic, mv gunv maaih haaix nyungc sic cuotv daaih baac ninh mbuo hiuv duqv gorngv naaic Tin-Hungh hnamv ninh mbuo. Ninh mbuo mv cai taux Tin-Hungh nyei hnamv bun taux ninh mbuo, mv gunv gorngv ninh mbuo buangh zuqc haaix nyungc sic, maaih haaix nyungc sic cuotv daaih. Mv gunv lungh ndiev haaix nor mbungh mbienv, ninh mbuo kaux wuonv Ziouv yiem mbungh mbienv nyei ziangh hoc. Ninh mbuo kaux wuonv Ziouv yiem maiv wuonv nyei lungh ndiev, weic zuqc ninh mbuo hiuv duqv gorngv nyungc-nyungc sic cuotv daaih naaic Tin-Hungh hnamv ninh mbuo, oix bun ninh mbuo duqv longx nyei hnangv. Maiv gunv gorngv ninh mbuo mv bieqc hnyouv dongh ninh mbuo buangh zuqc nyei sic. Naaiv gengh jienv nyei bun mbuo mangc taux mbuo haih ginv kaux yaac haih bungx hnyouv Ziouv taux wuov ndaangc nyei sic fih hnangv nyei. Weic zuqc camv nyei maaih mienh cau fiem taux mv gaengh cuotv nyei sic. Weic kungx Tin-Hungh hiuv duqv wuov ndaangc nyei sic, ninh haih goux jienv mbuo, ninh haih liuc leiz jienv mbuo. Yesu gorngv, mouz hnoi maaih mouz hnoi nyei nzauh gaux aqv. Maaih mienh camv gorngv mv daan gorngv nzauh taux a'hnoi nyei sic, nzauh taux ih hnoi sic, nzauh taux njang hnoi sic. Yesu ninh gorngv oc, mbuo nzauh naaic mv haih tipv yietc nyungc mbuo nyei maengc. Nzauh corc hoic mbuo nyei maengc hnangv. Weic naaiv ninh gorngv mouz hnoi maaih mouz hnoi nyei sic nzauh gaux aqv. Weic naaiv oc, mouz laanh mienh haih ziangh yiem jiex daaih nyei sic. Maaih camv nyei ninh mbuo ziangh yiem jiex daaih sic, a'hnoi nyei sic, jiex daaih nyei sic. Maaih mienh camv nyei oc, haih ziangh yiem ih zanc nyei sic, ih hnoi nyei sic, fai gorngv mbuo haih ziangh yiem hoz nqaang nyei sic, njang hnoi nyei sic. Ziangh yiem a'hnoi nyei sic nyei mienh naaic hnamv nzuonx nyei mienh. Maaih camv nyei oc, ninh mbuo ziangh ninh mbuo maengc ih hnoi mv baac ninh mbuo ziangh taux a'hnoi nyei maengc, weic zuqc ninh mbuo hnamv nzuonx taux zinh ndaangc jiex daaih nyei sic, ninh mbuo hnamv nzuonx, hnamv nzuonx mingh mv haih yienc dongh jiex daaih nyei sic. Ziangh ih hnoi nyei mienh nor, ninh mbuo haih hoqc duqv njang hnoi nyei sic, mv nzauh taux njang hnoi nyei sic. Dongh nyungc mienh mbuo ziangh ih hnoi, mbuo zuqc ziangh dongh ih hnoi oc. Liuz nor mbuo hoqc jiex daaih wuov hnoi nyei sic, jiex daaih nyei ziangh hoc, ziangh yiem ih hnoi, bungx hnyouv Tin-Hungh yiem njang hnoi nyei sic. Maaih mienh camv nyei oc, ziangh yiem njang hnoi nyei sic. Mv gunv gorngv ih hnoi ninh mbuo yiem, mv baac ninh mbuo ziangh yiem njang hnoi nyei sic. Dongh nyungc mienh naaic zanc-zanc nzauh nyei mienh. Ninh mbuo zuqc koux hopv jienv ninh mbuo, ninh mbuo gamh nziex taux njang hnoi maaih haaix nyungc cuotv daaih fai ni, nqa'haav hingv maaih haaix nyungc cuotv daaih fai ni, ninh mbuo ziangh taux njang hnoi sic. Yie gorngv nyei eix leiz, Yesu gorngv mouz hnoi maaih mouz hnoi gaux nzauh aqv. Ih hnoi oix zuqc ziangh ih hnoi nyei. Mv dungx ziangh a'hnoi nyei, mv dungx ziangh njang hnoi nyei. Ziangh ih hnoi hoqc duqv taux jiex daaih wuov hnoi nyei sic, bungx hnyouv Tin-Hungh yiem njang hnoi nyei sic yiem mbuo nyei maengc. Ih hnoi yie mv zuqc gorngv meih mbuo yietc zungv buatc, yietc zungv hiuv, yietc zungv haiz nyei. Mbuo nyei deic-bung oc, maaih sic cuotv daaih, maaih ziex nyungc sic. Mbuo nyei lungh ndiev naaic mbuo buatc taux oc, mbungh mbienv, mbuo mbungh mbuo mbienv nyei. Yietc hnoi maaih nyungc siang nyei sic, yietc hnoi maaih nyungc siang nyei sic cuotv daaih. Mv gunv mbuo yiem haaix norm deic-bung, yiem haaix norm dorngx nyei mienh, mbuo hiuv duqv mbuo buatc taux nyei weic zuqc mbuo maaih jaa-sic buatc taux naaiv deix sic. Mbuo nyei lungh ndiev ndongc haaix mbungh mbienv oc, se gorngv meih mbuo mv ginv kaux Ziouv, mbuo mv ginv bungx hnyouv Tin-Hungh, meih mbuo oix kaux haaix dauh? Lengc jeiv gorngv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, mbuo buatc naaiv deix sic cuotv daaih yiem mbuo nyei maengc, yiem mbuo nyei deic-bung, yiem mbuo lungh ndiev naaiv ndongc naaiv camv nor, mbuo mv kaux Tin-Hungh, mbuo kaux haaix dauh? Mbuo laanh laanh mienh zieqv duqv gorngv oc, ndaangc i ziex hlaax nyieqc yiem mbuo deic-bung naaic funx njien-youh. Maaih deix doic caux yie gorngv waac corc gorngv kuh jatv, ninh mbuo gorngv yiem Meiv Guoqv maiv zuqc yuoqv. Ninh mbuo gorngv oc, i hlaax nyieqc jiex daaih coc naaic yiem Meiv Guoqv, ninh mbuo funx gorngv yiem Meiv Guoqv maiv zuqc yuoqv. Mv baac ih hnoi oc, buangv nzengc mienh nzauh nyei mienh, buangv nzengc kouv naanc, butv baengc camv gorx, mienh nzuonx seix camv gorx. Sienx Yesu nyei mienh mbuo buatc oc, maaih ziex nyungc ninh mbuo cau fiem taux, ninh mbuo zungv nzauh gorx haih la'kuqv Tin-Hungh nyei. Sienx Yesu mienh mbuo haih ginv kaux Ziouv, haih ginv bungx hnyouv Ziouv yiem mbungh mbienv nyei ziangh hoc. Mbuo mv zuqc cai gorngv mbuo yiem nyei ziangh hoc naaic benx mbungh mbienv nyei ziangh hoc, benx mv wuonv nyei ziangh hoc. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh yaac benx longx jiex nyei qangx, longx jiex nyei ziangh hoc bun mbuo haih ginv kaux Ziouv, ginv bungx hnyouv Ziouv. Mbuo haih ginv bungx hnyouv Ziouv weic zuqc Ziouv laengz jienv nyei ngaengc waac. Ziouv zoux nyei gong ninh ziepc zuoqv nyei. Mbuo buatc taux cing nyei yiem naaiv Ging-Sou naaic mbuo mv zuqc cai taux naaic. Tin-Hungh nyei mienh yiem mbungh mbienv nyei lungh ndiev oix zuqc kaux wuonv Tin-Hungh. Mbuo nyei win-wangv mienv nyei hungh naaic ninh maiv oix mbuo bungx hnyouv Ziouv, maiv oix mbuo kaux Ziouv. Mbuo buatc lorqc, yiem gorn taux ih zanc, Saadaan mienv nyei hungh naaic ninh nduov dauh doix mienh cai Tin-Hungh. Ninh nduov yietc fingx mienh cuotv I^yipv Deic-Bung cai Tin-Hungh. Ih zanc ninh yaac nduov sienx Tin-Hungh nyei mienh cai Tin-Hungh, maiv bungx hnyouv Tin-Hungh, maiv kaux Tin-Hungh, kaux ninh mbuo ganh. Weic naaiv Ging-Sou gorngv heuc mbuo oix zuqc kaux Ziouv, longc nzengc hnyouv kaux Ziouv, maiv dungx kaux ganh. Mbuo buatc mienv doic-doic oix nduov mienh kaux ninh mbuo ganh, bangc ninh mbuo ganh, mv bangc kaux Ziouv, mv kaux Ziouv. Mbuo buatc lorqc, Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh baeqc nyei yiem Da'yietv Bide Sou da'5 zaang gorngv, oix zuqc ging jienv hnyouv mbungh jienv meih mbuo nyei win-wangv, mienv nyei hungh, hnangv sienh nor njunh jienv mingh mingh daaih daaih lorz mienh ngaatc. Mbuo laaic duqv gorngv mv deix sic cuotv daaih naaic benx za'bouc fai? Mv maaih nyungc cuotv daaih za'bouc yiem Tin-Hungh nyei za'eix. Mv maaih nyungc cuotv daaih za'bouc oc, yiem Tin-Hungh nyei qaqv hatc maaz ga'ndiev naaic. Mbuo mv kaux Tin-Hungh nyei mienh zaih dangh nziouv zanc oc, zuqc mienv nyei hungh hnangv sienh nor ngaatc mbuo. Maiv kaux Ziouv nyei mienh zaih dangh nziouv zanc oc, mbuo kaux ganh, kaux ganh nyei za'eix, kaux mienh, kaux mv wuonv nyei. Weic naaiv mbuo gengh zuqc kaux Tin-Hungh. Tin-Hungh nyei mienh oc, buangh zuqc hoic nyei sic, buangh zuqc kouv nyei sic, buangh zuqc baengc nyei jauv, buangh zuqc mun nyei jauv, buangh zuqc nzauh nyei jauv, buangh zuqc ngorc nyei jauv, buangh zuqc orqv nyei sic yiem naaiv lungh ndiev. Weic zuqc lungh ndiev naaic ninh mv wuonv oc, mbungh mbungh mbienv mbienv nyei, maaih ziex nyungc sic cuotv daaih maiv wuonv nyei lungh ndiev. Oix zuqc bungx hnyouv Tin-Hungh, kaux Tin-Hungh, bangc kaux Tin-Hungh, mingh nitv fatv Tin-Hungh. Liuz mbuo buangh nyei oc, mbuo ziouc zieqv duqv gorngv hnangv Singx Nzung Sou 119 zaang 71 ninh gorngv oc, Yie kouv se longx nyei, weic bun yie hoqc linc meih nyei leiz-nyeic. Mv yiemc Ging-Sou naaiv sienx Yesu mienh mouz laanh mienh oix zuqc jangx jienv. Weic zuqc mbuo nyei maengc naaic zaih dangh nziouv zanc mbuo buangh zuqc sic, buangh jienv sic, buangh baac sic, mv lauh aengx buangh sic. Weic naaiv mbuo sienx Yesu mienh oc, mbuo zuqc zuotc yiem Singx Nzung Sou 119 zaang 71 gorngv naaiv oc, Yie zuqc kouv se longx nyei bun yie. Mbuo naaiv lungh ndiev naaiv mbuo buatc oc, maaih ziex nyungc sic cuotv daaih naaiv, longx nyei bun mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh. Weic zuqc haaix nyungc oc? Ziex nyungc kuonx naanc nyei jauv, kouv naanc nyei jauv haih pai, haih pitv guangc mbuo nyei hnyouv hanc nyei zienh. Ziex nyungc cuotv daaih nyei sic bun mbuo zieqv duqv gorngv haaix nyungc jienv, haaix nyungc jaaix. Ziex nyungc sic cuotv daaih mbuo buatc taux lungh ndiev mbungh mbienv nyei jauv, mbuo buatc maaih ziex nyungc ndanc dongz nyei jauv bun mbuo zieqv duqv gorngv mbuo nyei maengc se hnangv mouc nor. Weic naaiv Singx Nzung Sou gorngv, Yie zuqc kouv se longx nyei bun yie. Mbuo zieqv duqv naaic nyei. Mbuo buangh nyei kouv naanc yiem naaiv lungh ndiev naaic longx nyei bun mbuo, weic bun mbuo hoqc linc Ziouv nyei leiz-nyeic, bun mbuo zieqv duqv nyei. Maaih mienh camv nyei, ninh mbuo bangc kaux ninh mbuo qaqv, bangc kaux ninh mbuo banh zeic. Cuotv daaih ninh mbuo buangh zuqc kouv naanc, ninh mbuo banh zeic, ninh mbuo qaqv zoux mv duqv, ninh mbuo sai hoqc duqv bangc kaux Tin-Hungh. Maaih mienh ninh mbuo nzorng Tin-Hungh, maaih mienh ninh mbuo mv muangx Tin-Hungh waac, maaih mienh ninh mbuo gengh ngaengc Tin-Hungh. Cuotv daaih ninh mbuo buangh zuqc sic dongh maiv dorngx kaux ziangh hoc, ninh mbuo sai nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Gorngv naaiv hnangv nor, nyungc zeiv oc, daux gaux. Daux gaux naaic horpc zuqc benx sienx Tin-Hungh mienh caux Tin-Hungh zanc-zanc jiu tong nyei. Mv baac mbuo buatc oc, baamh mienh naaic ninh mbuo mv buangh zuqc sic, mv buangh zuqc ndanc dongz nyei jauv, mv buangh zuqc mv wuonv nyei sic, mv buangh zuqc kouv naanc nyei sic, kuonx naanc nyei sic, ninh mbuo mv caux Ziouv gorngv waac. Se gorngv ninh mbuo caux Ziouv gorngv waac daux gaux nor, ninh mbuo tov Ziouv, ninh mbuo zunc Ziouv bun naaiv yie, bun wuov yie, tengx naaiv tengx wuov, ninh mbuo mv zeiz gengh ziepc zuoqv nyei, gengh caux Ziouv gorngv waac jiu tong, muangx Ziouv nyei waac, tong Ging-Sou, doqc Ging-Sou, caux Ziouv gorngv waac yiem mbuo nyei daux gaux nyei waac. Ninh mbuo mv zeiz hnangv naaic. Ninh mbuo mv zeiz maiv dingh liouh nyei caux Ziouv daux gaux. Mv baac ninh mbuo buangh zuqc kouv naanc nyei ziangh hoc ninh mbuo se daaih. Weic naaiv oc, Singx Nzung Sou ninh gorngv, Yie zuqc kouv se longx nyei, weic bun yie hoqc linc meih nyei leiz-nyeic. Singx Nzung Sou 119 zaang 71 yiemc. Yiem mbuo nyei maengc corc sienx Tin-Hungh mienh, mbuo maaih hnyouv hiuv duqv Tin-Hungh, maaih hnyouv hnamv Tin-Hungh, maaih hnyouv ei Tin-Hungh nyei mienh, mbuo zaah taux mbuo ganh nyei maengc nor, nzunc nzunc mbuo zuqc kouv nyei ziangh hoc naaic longx nyei bun mbuo, weic zuqc zuqc kouv nyei ziangh hoc naaic bun mbuo hoqc linc Ziouv nyei leiz-nyeic, bun mbuo gauh buatc Tin-Hungh nyei qaqv nqaengc, bun mbuo gauh zieqv duqv Tin-Hungh, bun mbuo gauh mingh nitv fatv Tin-Hungh, bun mbuo gauh maaih hnyouv lorz Tin-Hungh, bun mbuo hiuv duqv gorngv gauh haaix nyungc jaaix haaix nyungc jienv yiem mbuo nyei maengc. Mbuo mouz laanh mienh oix zuqc dingc hnyouv, oix zuqc ginv kaux, ginv bungx hnyouv Ziouv, ndaangc mbuo buangh zuqc sic. Naaiv mbuo gorngv taux gorngv kaux wuonv Ziouv, kaux wuonv Ziouv yiem mbungh mbienv nyei ziangh hoc. Mienh haih kaux duqv wuonv Ziouv yiem mbungh mbienv nyei ziangh hoc, yiem mv wuonv nyei ziangh hoc, yiem cuotv daaih nyei sic, weic zuqc mbuo dingc hnyouv, mbuo ginv bungx hnyouv Ziouv ndaangc sic cuotv. Mbuo mv haih gorngv cuotv liuz sic, sic cuotv daaih mbuo se daaih ginv kaux Ziouv naaic. Mv haih hnangv nor. Mbuo nyei maengc mbuo zuqc dingc ndaangc, dingc hnyouv, mbuo zuqc ginv kaux bungx hnyouv Ziouv ndaangc mbuo buangh zuqc sic. Hnangv fiev Singx Nzung Sou gorngv nor, Meih se yie nyei ndaauh kaux nyei dorngx caux wuonv nyei dorngx, yie nyei Tin-Hungh, dongh yie kaux wuonv wuov dauh. Singx Nzung Sou 91 zaang da'2 yiemc. Mbuo dingc ziangx Ziouv zoux mbuo nyei ndaauh kaux nyei dorngx. Yiem mbuo hnyouv mbuo hiuv duqv nyei oc. Caux wuonv nyei dorngx yiem lungh mbungh mbienv nyei lungh ndiev, mbuo haih gorngv, Yie nyei Tin-Hungh, dongh yie kaux wuov dauh. Mbuo haih gorngv naaic nyei fai? Mv gaengh cuotv nyei sic nor, mbuo mv maaih sic cuotv daaih nor, mbuo gorngv, Ziouv naaic, yie kaux wuonv wuov dauh. Hnangv nor cuotv maaih sic, mbuo daaih kaux wuonv Tin-Hungh. Mv baac se gorngv Tin-Hungh mv zeiz mbuo nyei la'bieiv, mv zeiz mbuo wuonv nyei dorngx. Mv gaengh maaih sic, longx nyei sic hungh hec nyei bun mienh ceng Tin-Hungh. Maaih longx nyei sic hungh hec bun mienh taaih Tin-Hungh. Longx nyei sic cuotv daaih yiem mbuo nyei maengc nor, bun mbuo hungh hec buoqc zaangc Tin-Hungh. Mv baac mbuo zien-zien nyei sienx, fai gorngv haih sinx mbuo nyei sienx fim naaic, dongh mbuo buangh zuqc sic nyei ziangh hoc. Naaiv gengh jienv gorqv, meih mbuo kaux Tin-Hungh. Maiv gunv meih mbuo nyei maengc hnangv haaix nor, maaih, mbuo baaux diuh nzung oc, maaih domh koiv nyei wuom-laangc mbungh mbungh mbienv mbienv nyei buonc daaih. Mv baac meih mbuo kaux wuonv Tin-Hungh nyei fai? Diuh nzung naaiv ninh gorngv, kaux mbuo nyei Tin-Hungh, kaux mbuo nyei Yesu, Ziouv zoux mbuo wuonv nyei dorngx, kaux duqv wuonv nyei dorngx oc. Naaiv bun mbuo mangc duqv nqaengc nyei. Maiv gunv mbuo nyei maengc buangh haaix nyungc, mbuo haih kaux ninh ziouc haih wuonv. Mbuo buatc taux oc, Maako Sou 4 zaang 35 mingh taux 41 yiemc. Se gorngv Ziouv caux mbuo yiem, Ging-Sou ninh gorngv sienx Yesu mienh, Singx Lingh zanc-zanc caux mbuo yiem. Se gorngv Tin-Hungh caux mbuo yiem nyei mienh, mbuo mv zuqc gamh nziex. Mv gunv maaih haaix nyungc domh nziaaux, domh wuom-laangc, hnangv sai-gorx mbuo nor, ninh mbuo yiem jienv wuov nzangv, ninh mbuo mv horpc zuqc gamh nziex, weic zuqc Yesu caux ninh mbuo yiem wuov nzangv. Se gorngv maaih Yesu caux ninh mbuo yiem nzangv, mbuo mv horpc zuqc gamh nziex. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh, ninh laengz nyei waac. Yesu Giduc ninh gorngv ninh laengz jienv caux mbuo yietc liuz yiem taux maanc gouv maanc doic. Maiv gunv mbuo nyei maengc buangh haaix nyungc, mbuo haih kaux wuonv Tin-Hungh. Yesu ganh heuc mbuo bungx hnyouv ninh, heuc mbuo kaux ninh. Maiv dungx hnyouv huaang hnyouv nzauh, oix zuqc sienx kaux Tin-Hungh yaac sienx kaux yie. Mbuo gengh sienx nyei fai oc? Sienx ei, mv zeiz gorngv sienx taux, sienx bungx hnyouv Tin-Hungh nyei waac, sienx kaux Tin-Hungh nyei waac. Yo^han Sou 14 zaang 1 yiemc. Yiem naaiv oc, yiem naaiv wuonv, maiv wuonv nyei lungh ndiev, mbuo haih ginv bungx hnyouv wuonv wuov dauh Tin-Hungh. Yiem mbungh mbienv nyei ziangh hoc mbuo haih kaux wuonv Ziouv Yesu Giduc. Yiem goiv yienc nyei lungh ndiev mbuo haih ginv bungx hnyouv maiv goiv yienc wuov dauh Tin-Hungh. Aamen nyei fai? Mbuo buatc taux naaiv nyei fai? Mbuo maengc mbuo zieqv duqv hnangv nor nyei fai? Weic naaiv se gorngv kaux wuonv Ziouv yiem mbungh mbienv nyei ziangh hoc. Ging-Sou doqc camv gorx, maaih ziex yiemc Ging-Sou gorngv taux mbuox mbuo, se gorngv mbuo nyei maengc mbuo buangh zuqc nyei sic, ih hnoi, ih zanc, ih gitv lungh ndiev, mbuo yiem nyei ziangh hoc gengh mbungh mbienv nyei. Lungh ndiev gengh mbungh mbienv, maaih ziex nyungc cuotv daaih. Mbuo koi mbuo nyei m'zing, mbuo buatc taux lungh ndiev maaih ziex nyungc. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo haih dau ganh nyungc nyei. Mbuo kaux Ziouv yiem mbungh mbienv nyei ziangh hoc. Mbuo kaux Ziouv yiem lungh ndiev yienc nyei ziangh hoc. Mbuo kaux Ziouv yiem maiv wuonv nyei lungh ndiev, weic zuqc Tin-Hungh kaux duqv wuonv, weic zuqc Yesu Giduc heuc mbuo sienx kaux ninh. Sienx Yesu mienh hnangv nor nyei, mbuo sienx Yesu mienh, mbuo sienx kaux Yesu. Mbuo nyei maengc ziangh nyei, zoux nyei horpc zuqc ganh nyungc, weic zuqc mbuo sienx kaux Yesu nyei mienh. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh. Zaangc Diex, yie mbuo horpc zuqc benx sienx kaux muangx waac nyei mienh, sienx kaux Ziouv, ei jienv Ziouv nyei waac ziangh, ei jienv Ziouv nyei waac zoux nyei mienh. Zeiz nyei, lungh ndiev gengh maaih ziex nyungc mbungh mbienv, ziex nyungc yienc. Zaangc Diex, yietc hnoi jiex hnoi yie mbuo hnamv zaqc nyei. Yietc hnoi yie mbuo buatc maaih nyungc siang cuotv daaih, yie mbuo mv hiuv duqv njang hnoi nyei sic. Mv baac ih hnoi yie mbuo ziangh buangv hnyouv buangv eix nyei ziangh ih hnoi weic Ziouv, Zaangc Diex, bun yie mbuo hoqc duqv a'hnoi nyei sic, weic ih hnoi ziangh buangv nyei hnyouv yiem naaiv baamh gen. Njang hnoi yie mbuo mv hiuv duqv, mv baac yie mbuo bungx hnyouv Ziouv weic zuqc Ziouv hiuv duqv nzengc njang hnoi nyei sic. Ziouv laengz goux jienv yie mbuo njang hnoi nyei sic, Zaangc Diex. Yie mbuo gengh laengz zingh Ziouv, laengz zingh Ziouv nyei waac Ging-Sou, bun yie mbuo haih kaux wuonv Ziouv, sienx wuonv taux daauh taux mueiz. Mv gunv yie mbuo nyei maengc nzunc baav gengh maaih hnangv koiv nyei wuom-laangc faaux faaux njiec njiec nyei. Yie mbuo buangh zuqc nyei sic maiv fih hnangv, weic zuqc yie mbuo yiem nyei deic-bung yaac mv fih hnangv. Yie mbuo yiem nyei dorngx yaac mv fih hnangv. Yie mbuo mv gunv gorngv yie mbuo buangh nyei haaix nyungc sic, yiem nyei haaix norm dorngx, yie mbuo hiuv duqv gorngv yietc nyungc fih hnangv nyei se yie mbuo haih kaux wuonv Ziouv Yesu Giduc. Yie mbuo gengh laengz zingh Ziouv oc, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv yie mbuo maaih wuonv nyei gorn-ndoqv yiem Yesu Giduc, wuonv nyei gorn-ndoqv yiem Ging-Sou, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex. Hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen.